Buenas tardes, papus. Buenas tardes, papus. Ahorita estoy en un mega barco que construyó un amiguito que le acabo de dejar meterse a mi equipo. Y ya estamos en el final. ¡Yay! ¡Qué buen barco construyó este hermano! Y mira, tiene Robux. Está chido. Mira, ya llegamos. ¡Yay! ¡Llegamos! Ok. Entonces, ok, empezamos. Estamos en, ¿cómo se llama? Estatura 1098. Digo 1998. Su avatar se pasa mucho al mío. Nada más que él está en morado y yo en rojo. Tan rojizo como eso, como la carne, como la de una carne de salchicha. Ay, sube eso. Bueno, por aquí. Yeah. ¡Oh! Está bien chido ahora cuando te dan esto. Está bien padre. Bueno, si el día de hoy viene con un nuevo barco. Sin darle el nombre, no tiene nada que ver. Aquí está. Mi tanque. Mi bebé tanque, muy bien. Yo le tengo que poner una silla al amigo. Algo de ese food chain 11. Ay no, ya saltó. Ok. Fuego. Sí, ese tanque es un asco. Construyen tanques, amigos, pero no los usan para nada, para el bien. Yeah. Ay. No puedo creerlo. Demasiado. Ya, no puedo andar. Creo que fue una mala idea este tanque, amigos. Una terrible idea. ¡Ah! No puede ser. Ay, amigo. Está rompiendo todo. Ay, ya se rompió la silla. La llanta. Este es el fin, mis compañeros. No podemos. ¡Hala! Compañero, ¿estás bien, compañero? Compañero, ¿estás ahí? Compañero. No. Compañero. No puedo llegar. Compañero, sube. Ay, no puedo entrar porque la trampilla está del otro lado. Oh no, compañero, tú puedes, yo sé que tú puedes. ¡Corre! No, amigo, no te caigas de ahí. Oh. Perfecto, amigo. Ok. Llegando, estás muy cerca. No, amigo. Oh, no. Perfecto. Entra, amigo, entra. No, amigo mío. Corre. Rápido, amigo. Vuela con esas alitas preciosas que tienes. Ay. Dios, se me cerró en todo. Ay, no.
No, compañero, adiós. Hola, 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 ¿qué pasa? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? ¿Qué pasa aquí? A ver. Pasó mi funeral. ¡Oh! ¡Amigo! ¡Sí! ¡Estás aquí! Yeah. Pero no confío porque no podemos vivir otra vez. Probablemente no haga nada de la partida. Bueno, pero estamos subiendo, papu. Yeah. A la libertad nos vamos a ir. A la libertad vamos por ahí. Ok. Yeah, vámonos. No, rompe. Jeje. Jeje, boy. ¡Ah! Ven. No. Sí, lo rompí. ¡Ah! No me caiga. ¡Ah! Me pegué en el techo. No sé, una trampilla para que no pueda salir volando. ¡Ah! Oh my god, oh my god. Ay no, me rompió la silla. Ayuda, amigo, ¿qué hacemos? Ah. Aquí nos escondemos y estamos seguros. Oh my god, se está rompiendo, no hay nada de esconderse. Ah, no, pero sí. Oh my god, compañero, no. No, compañero, no. Compañero, no, compañero, no, yo también, no. Morimos. Ya. Bueno, ¿qué hace? Ahora, ¿qué barco tengo? Sí, no tengo ni uno otro. No tengo ni uno otro, excepto el helicóptero remasterizado. Sí, bueno. Sí, está más chido ahora. Pero... vamos a ponerlo por acá. Ok, ya está. Subiendo nomás, vamos. Ah, tiene un avioncito, qué chido. Compañero, no... Ah, ok, adiós. Ya voy a esperar el momento exacto. Entonces vamos a ver a toda la gente. Ok, ya me aburrí, sí, esto es miente. Vámonos. Yeah. Vámonos a la victoria. Yeah. Oh, wow, ey. Deja de rotar. Oh, ahí está el compañero. Compañero, ¿estás bien? Wow, este helicóptero sí que tiene mucho peso. Creo que no tuve que haber usado este metal. Vamos, compañero. Tú puedes. Ah, se le rompió el motor. Hay una construcción bien gigante por ahí. Compañero, tú puedes. Sigue así. Ahora está bien gigante esa cosa. Oh, no. Mayday, papu. Mayday. Ah, Mayday. Ah, Mayday, tío. Mayday. Ah, Mayday, wow, hacemos una vuelta. Ah, Mayday. Ok, estamos recuperando el control. No lo estamos recuperando. No, Mayday. Mayday, papu, llamen a la ambulancia. Mayday. Wow, se rompieron las hojas. Ya. Ay. Ya. Ay.
I'm dying. Bueno, gente, probablemente este sea mi fin. Pero sí, así es como va a ser. Solamente quiero que sepan. Suscríbanse al canal, por favor. No me quiero llegar a 630 subs. Adiós, mundo cruel. No, sigo vivo. Oh, ya, sí, por fin. Estoy subiendo. Sí, estoy subiendo la libertad. Es verdad, cierto, me podía mover. Perfecto, es precioso, es hermoso. Bueno, de hecho no sé qué estoy diciendo que es hermoso, pero bueno, ya se ve. Sí, lo estamos logrando. Wow, una conferencia. ¿Qué sonido que es? ¿Es una base alienígena? Mi compañero sigue atrapado en la parte de atrás. Hola, somos gigantescas, ¿no? Hay algo ahí. Ah, creo que es uno de los martillos, sí, uno de los martillos que lanza la enfadosa pantalla. Ok, perfecto, se cerró. Oh no, ¿por qué el de las abejas? ¿Por qué tenía que ser? Al parecer si ahora me puedo seguir moviendo. ¡Ah! Corre, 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 corre. Ay. Ya valí. Tengo que encontrar una manera de llegar por acá. ¡Ah! No, no. Muerte. No, ¿algún caramelo lo vieron? Bueno, gente, hasta aquí el video de hoy. Si les ha gustado, dejen su like, suscríbanse al canal. Si les ha gustado el video, dejen su like, suscríbanse al canal, supongo. Por lo que llegue a 300 subs. Por acá les dejo un videito de Build a Boat. Por acá otro videito de Build a Boat. Y por aquí abajito, y pues aquí abajo de mis patitas está el botón de suscripción. Dale. Ah. Ahora, bueno, adiós.